Tuwing lugar, may mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 8 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Adi na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Waray man babati didi an usa. Try kita nga di hiton kaluyo nga deck. Yes, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 9 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Magandang afternoon and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More, Wednesday edition, June 3, 2026. Ikatulo ka adlaw hiton Brigada Eskwela hiton Department of Education. So, duha na la ka adlaw, kaulangan matapos na aton mga preparasyon, mga paghamis, mga paglinis hiton aton mga eskwelahan. Kay sunod nga Lunes, pag-abot hiton Lunes, pasok na hiton aton mga estudyante, ano? Sige, padayon iton panawagan hiton aton mga taga-Department of Education, hiton aton mga taga-eskwelahan nga buligan ta hira nga magin malinis para pag-abot hiton aton mga kabataan in yun, maaram-aram iton ira eskwelahan, welcoming iton atmosphere, ano? Dara kay maupay iton itsura, malinis. So, bueno, adi kita taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kalaw. Kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton nagin Wednesday nga adlaw? Sana nagin mabinungahon. May-ada mga pag-uran na, no? Pero gipapasuoy la gihapon adton aton panahon. Ano daw la adton siring han DOST PAGASA, basta iton aton la aram, ano, mapaso talaga adton kanan yana dadaman nga adlaw, bisan kon may-ada mga pag-uran. So, waray man dinhi gud hiton aton mga pag-uran didi hiton masunod nga mga oras. Basta hiton heavy rainfall outlook dara hiton habagat para buwas nga adlaw, June 4. Diri man gud kita dida hiton mapa, diri gud kita mauran buwas nga adlaw. Hala an aton heat index for today. Gaano ba ka paso dadaman aton aton kanan yana nga adlaw? Basta aton aton la aram, ano, mapaso man adto. Hala, for Region 8, kanan Guiuan and Borongan, 41 degrees Celsius. Hala, kalawan ta, bangin malain kanan ano nga adlaw. Okay, June 3, asya. 41, Guiuan and Borongan. So, haros kanan bug-os na ini nga probinsya iton Eastern Samar. So, mapaso la gihapon, ano, bisan may-ada mga pag-uran. Asya, padayon kita hiton pag-ikmat, paghirot, nga diri kita maalakbatan hiton nga mga illnesses nga related ngada hiton na mapaso nga panahon. Okay, iton aton lugar, kun iton mga pag-uran talaga o panahon, diri man gud pa kita apektado hiton habagat dinhi ha aton. Nakakaapekto la localized thunderstorms. Asya nga danay madampog, nga din madampog iton aton kalangitan. Tapos talagsa la nga mga pag-uran. Iton nakaka-eksperyensya hin mga pag-uran na talaga, amo iton Pangasinan, nga tutubtob ha Pampanga, pati Metro Manila. Cordillera Administrative Region ngadto dapit ha Central Luzon. Dara na hiton habagat, asya nga madampog na iton ira kalangitan at sarang na iton mga pag-uran. So, an aton dida mga kasangkayan, an aton mga igkasi-estehanon nga mga aadto ha Metro Manila, iyon, affected na kamo hiton na habagat. Sige, pero ano man iton panahon, iyon, padayon la gihapon kita, ano, hiton aton mga trabaho, hiton aton naman mga pakabuhi. Asya iton diri pwede. Diri pwede pabay-an, ano. Akon liwat ginkakalawan didi hiton aton naman kadagatan para hiton mga magbibiyahe. So, dinhi aton dapit, okay pa iton na balod. Slight to moderate lang. Tala ngada hini, sakto la iton kamabalod. Para hiton mga magbibiyahe, para hiton aton mga puro pangisda, but just the same, ano? Iton ba nga dapat naghihirot la. Didto naman ha Luzon, rough iton ira kadagatan. So, dinhi ha aton, okay pa, paborable pa, para hiton aton mga puro pangisda, ngan hiton aton iba pa nga mga mabiyahe ha dagat. Thank you for the care na mga emoji. Ginpapahamtang hiton aton naman program. Ngan ha oras naman nga 16 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, kadion ta diretso an aton mga nagbe-birthday yana nga adlaw. Hala, oo, bangin man la nangangalimtan hira. Bangin la hi kita na la adton nahiuna. Ngan nag-uusaan nga na-greet ha ira. Para hiton nagsasalinurog hiton ira kaadlawan yana nga Hunyo 3, 2026. So, adi iton amon hingyap ha. Magin malipayon. Kaunta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Ma'am Mini, happy birthday. Amon ikaw magmalipayon. Ay, Ate Lia Lee Cantos. Yana gihapon iton birthday. Happy birthday. An Sajid, happy birthday. So far, yun lang an akon friends nga yana iton kaadlawan. Pero kon may-ada naton namamati yana, kapartner naton yana nga nagbe-birthday, upod kamo hiton aton birthday song nga ginple-play yana nga adlaw. Waray katapusan. So again, happy birthday tikang didi Radyo Pilipinas sa Borongan para haton mga nagsasalinurog hiton ira birthday today. Okay, so samtang adi kita no hiton kabubutngaan hiton aton program, di pa gad ngani kuno ati butnga. Okay. Nasiring kita shout out. Ngada ati hiton aton mga awtoridad ha Hernani MPS. Ay, oo, iton ira dida. Nanay-nanay. Hi Ate Guya Candido Tabinas. Thank you for watching. Shout out kuno kan Kap Christian Ciprano. Ay, iba na dida iton iyo Chief of Police. Hi Sir Christian Ciprano kuno. Dida ha Hernani MPS kay nagkamay-ada kasi hin mga pagrigudumduman hadton mga labaw han mga istasyon han pulis. Ha pira nga mga, yun, police stations, labi na adton mga COP nga nag-serve na hin duha ka tuig. Hira adton mga iginbabalhin. Oo, ngan usa naman hadton giupihi nga hin dako daman nga aktibidad ha pagkayana han kanan yana nga adlaw. Amo an Brigada Eskwela kick-off naman han Schools Division Office of Eastern Samar, DepEd Eastern Samar Division. Gindumara naman didto ha Taft National High School. Hingangadto ko pala ha Taft National High School ngan maupay iton ira didto, kuan, eskwelahan. An programa gindumara dida haton ira school gym. No? O, iton ira naman principal dida, Sir Emil Adina. No? So, hin-o an nanguna haton Brigada Eskwela? Of course, iton labaw hiton aton Schools Division Office. Assistant Schools Division Superintendent, yadto nga naka-eyeglasses. Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capas City. Kaupod adton iba pa nga mga opisyal. So, asya it adton sitwasyon kanina hadton nag-start pa la adton program. Mahamis didto ha ira. Oo, pati iton ira gym. Maamis adto ni ira salog. May-ada pintura, baga hit iton naman nga. Yada naman hi Dr. Marixel Evardone, iton chief iton School Governance and Operations Division. Yada naman mga pag-turnover iton hin mga suporta tikang haton magkaiba-iba nga districts, kasi adton sakop hiton Eastern Samar Division in 27 nga mga distrito, dida ha 22 nga mga bungto. 27 nga school district. Inapihan naman hira hiton ira paglinis, ano, kasi Brigada Eskwela, rilinis man iton. Inapihan hira, may-ada na nira mga TUPAD beneficiary nga nagtratrabaho tikang kakulop nga adlaw. So, temprano hira nga nagtratrabaho daw and kailangan nira magtrabaho hin 4 ka oras kada adlaw. Pero iton ira naman sweldo, 470 per day times 10, kasi 10 hira ka adlaw nga magtratrabaho. Oo, papel nira, paglinis hiton palibot hiton eskwelahan. So, adton Taft National High School, beneficiary hira. O, it yada nga video, han amon iton pag-abot kanina, kulang pa adton mga partisipante, ano, sige pa adton pag-abot. Yada hi ESDS Raymond Capacity. Asya iton it Taft National High School. Malinis na ngani hira, o, kulawi daw. Iton ira quadrangle, iton ira, yada hi Sir Abner Aclao. So, yada naman mga TUPAD beneficiary. Actually, kay dida hiton mag-aalas 9 na han aga, pinanmumutlaw na iton hira. Oo, tikang, ma'am kuno, tikang pa kami kuno kanina hadton mga alas 5 pa la. So, madiskanso na kuno kami pag-abot hiton alas 9 han aga. So, pira adton mga TUPAD beneficiaries nga nagtratrabaho, naglilinis, nabulig, ano, hiton eskwelahan, in 73 dida ha Taft National High School. Ano? So, adton gintagan hin allocation han Department of Labor and Employment, kay may-ada nira kasabutan ngada hiton DepEd, ano, nga iyon, may-ada pa panarabahoon para magin madali, magin malinis talaga iton mga eskwelahan. Igin-allocate iton hiya nga mga TUPAD beneficiary nga mga susuhulan, no? Hiton aton naman na gobyerno, dida hadton dagko nga mga eskwelahan, kadak-an mga sentral nga mga eskwelahan, no? Kay asya man iton hagluag, iton ira, iton lote hiton eskwelahan. So, hira adton gintagan hin alokasyon. Imagine ha, Taft National High School, 73. So, iton naman hira nga mga kuan, hira naman nga mga TUPAD beneficiary, mga dati na iton hiya mga volunteer, nasiring hi Sir Emil Adina, iton school principal. Permanente kuno iton hira nabulig kay mga kuan duman it hira at the same time, mga kag-anak hin mga estudyante dida, kadak-an. Ano? So, kada tuig na iton hira nabulig, yana naman, inspirado hira ha pagtrabaho kasi may-ada naman nira suhol, no? May-ada nira suhol at the same time, no? Dati volunteer work la adton ira trabaho, pero yana kuno blessed hira kasi adton ira pag-volunteer, may-ada ngay-an bayad tikang hiton aton naman gobyerno. So, basar han impormasyon nga aton nakuha kan ESDS Capacity, ano, Raymond Capacity, may-ada pira nga mga allocation hadton bug-os nga Eastern Samar Division, sobra hin 1,000 nga individual iton iginpasarang hiton magkaiba-iba nga mga eskwelahan. Nga magigin kabakyang, ano, hiton kuan, hiton DepEd. For example, yung Arteche, may-ada nira 470 ngay-an nira per day, no? So, yung Can-avid, 41, Can-avid Central Elementary School, National High School is 63. Yung pinakadamo, amo aton Dolores National High, kasi yung Dolores National High, gihaluluagi naman iton hira, may-ada nira 146 nga mga TUPAD beneficiary nga kasugbong hiton pag-ura-ura na la it diri magin malimpyo. Ano iton eskwelahan? Kay imagine, 10 ka adlaw. So, bisan pa mag-start iton klase next week, kasi nag-start pa la hira haton ira trabaho, kakulop ata kon diri kasangkulop nga adlaw. Ngada pa hira next week. Kay 10 days daw, no? So, yung pinakadamo yung allocation, Dolores National High School, 146, yung Eastern Samar National Comprehensive High School, 132. Hain naman ini nga 80? Guiuan National High School, 80 iton ira mga TUPAD beneficiary. So, kadaklan iton hira dida, mga daan na volunteer workers, kada brigada eskwela, no? Pero yana mamamay-ada kuno nira bayad. Para hin kanan 10 ka adlaw at 470 pesos per day. So, ha bug-os nga Eastern Samar, upod na kasi yung, upod na yung Borongan nga allocation for Eastern Samar, may-ada 1,323 nga TUPAD beneficiaries. Iginpasarang ha mga dagko nga mga eskwelahan, no? O, Suribao Elementary School, may-ada walo. Adton kakulop nga aton duman gin-atenderan, ano, igin-cover. Eugenio S. Daza Pilot Elementary School, may-ada nira 56. Maydolong National High School, 43. So, yun. An mga dagko nga mga eskwelahan, asya adton may-ada mga allocation, kay asya man adton makuri paghawanan, kasi haluluag iton ira lote, no? So, nasiring naman ni Sir kuan, ni Sir Emil Adina, iton principal hiton Taft National High School, dako kuno iton hiya nga bulig. Ano nga, sugad kadamo, 73, siring niya, magtratrabaho hin 10 ka adlaw. Asya ngani nga malinis na iton ira school. Bisan kon yana pa la nga adlaw, gindumara adton kick-off han Brigada Eskwela 2026. So, bangin naman kamo sumiring, ay, may-ada naman mga TUPAD beneficiary nga nagtratrabaho dida hiton eskwelahan, diri na namon kinahanglan bumulig. Diri, mga kasangkayan, ano? Kasi, for example, it dinhi ha Borongan City, yung may-ada la mga TUPAD beneficiary nga mga nagtratrabaho, an aton gin-mention kanina nga Eugenio S. Daza Pilot Elementary School, Suribao Elementary School, aton host school haton kick-off ceremony, ngan sugad man aton Eastern Samar National Comprehensive High School, 132. So, adton iba nga mga eskwelahan dinhi ha syudad hiton Borongan, waray. So, asya nga mabulig talaga kamo dida, ano? Makikiusa talaga kamo dida hin pakigbrigada. Para malipay iton aton mga kabataan nga malinis iton school. Babasa na akon biniliban talaga yung Suribao. Suribao Elementary School, it ira mga eskwelahan, baga na hin balay, no? Mga nagpakakurtina, no? Tapos nagpakapintura, nasiring naman adton ira didi school principal nga danay daman hiya naglilinugaring hiton pagpintura, no? Para la magin maupay iton itsura hiton eskwelahan ngan ganahan iton aton mga estudyante dida hiton ira learning experience. Alright, Jay Calzado Ilacion. Good afternoon, ate. Watching and listening here at LNHCH. Anin, Lawaan National School of Craftsmanship and Home Industry. Tama, Campus Lawaan. Shout out haton mga taga Llorente, labi na Calzado family. Okay, LNSCHI Campus, Lawaan. So, may-ada adton iyo dida school principal, adton district supervisor nga nasakop hadton iyo school, ngan adton mga principal hadton tanan nga mga eskwelahan dida ha Lawaan, nakadida man hira ha Taft. Ano, adton mga tikang hiton hirayo, ano, naarkila la hira hin mga sasakyan. No, nagpiplete ba, no? Adton iba naman nga may-ada lugaringon nga mga vehicle, maupay, no? An iba naman, kadak an mga pinanpakyaw nga mga sasakyan para la maka-attender hini nga mahinungdanon nga okasyon, aktibidad hiton Department of Education. So, J Calzado Ilacion, nakadi adton iyo mga school head, didi naman ha Taft National High School kanina. Hi kita, syempre, nakadto kita para i-cover adton aktibidad. Ano? Kay, syempre, hi kita naman iton na-relay ha iyo, ano, hiton impormasyon nga karuyag i-convey hiton aton mga taga-DepEd. So, ano adton ira mensahe? Panawagan para hin bayanihan, pagburublig, pagpreparar hiton mga eskwelahan. Asya it adton unod hadton ira apelar, no? Pero nasiring man hira nga buhi talaga pa iton espiritu hiton bayanihan dinhi ha aton. Asya nga nagigin madagmit daman iton trabaho, ano, ha mga preparasyon hiton opening of classes. Alright, Jennifer Gulmatico, ginparong han Isabel ko, nakabayad naman ko hin kuryente. Ayan kanina, ano, aton tigda pagparong ngay-an, di ba, pinarong na, di ba, nasiring adto nga an sked hin mga 30 minutes nga power interruption, aton between 5 to 6, an yana nga kulop. So, nagpakiana ak didto naman hadton Isabel ko, an kanina nga tigda daman nga pinarong, amo na ngay-an adton pag-normalize hadton aton naman linya. So, yana nga 5 to 6, waray na niya interruption. Kay nagin temprano adton pag-normalize hadton aton naman linya. Di ba kanina daman han aga, between 6 to 7, may-ada kita daman mga pagparong, nasiring nga 30 minutes, pero less than 30 minutes la adto. Parehas gihapon hadton kanan yana daman nga kulop. Kaya la, an aton napausahan han kanan yana nga kulop, ano nga pagparong, iton ba nga naghinay la? Naghinay-hininay la anay adton birik han aton mga appliances, mga electric fan, no? Kasi nga ba, makakahibang man ini. Tapos, pinarong na daman hiya, no? So, yun, pag-normalize ngay-an kuno adto han linya, nasiring hi Miss Irma Apilado, no? Baliete nga aton nakuhaan han impormasyon. So, waray na kita power interruption nga hiton ka alas 6 yana nga kulop subay hadton ira igin-sked kasi temprano nga pinarong hin mga less than 30 minutes kuro kanina han mga tipag alas 4 or past 4, no? Tere is watching. Thank you for the hearts, Tere. Alright, may-ada na kita 34 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan Magpabaybay, magpahayahay, mamariko, magsinabiay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magkulang-kulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko, magsinabiay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Usa ako nga parag-uma, trabaho ko pirmi la sa uma. Sanglit timos an hunahuna, an pagtanom san akon uma. Waray iba nga pangabuhi, sanglit kabulas kami sa labi. Nag-aantos na la pirmi, pag-anhon man kay mga pobre. Ate Marilyn Reyes, thank you for joining. And Ate Myrna Amboy Manggupit, thank you also for joining. Ate Chel, good afternoon. And also Frederick Balbabuco. Tatay Ingo ni Sir Abner, didi ha Sulat, magandang afternoon. I hope magka-partner na kita yana nga oras. Memoration Family ha Pagbabangnan, San Julian. Kuya Alex Grafil, maupay nga afternoon. I hope damo adto nimo binta yana nga adlaw. Ano kuno ate nga binta? Binta hin sundang, kutsilyo, bulo. Labi na kay iton ba nga magtitikang pala iton klase. Tada man kaulangan hin mga bulo. Ay, labi nagbribrigada. Ini nga kasingkasing an akon ginbabas. puso nga naghinalidali, pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali, pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. An kamingaw iiluban, kon ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihiyap sin igliliwan, di ba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kamingaw iiluban, kon ako ibabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihiyap sin igliliwan, di ba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Taxi, didto naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Ingkoy, nahinunumdom. San dako nga bato, ligid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katampi san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kon an hamot ko, an sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo an tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panurot sa luha, kunta anak, di man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranain san kabugmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla siin tatay, timpla siin nanay, mag-aga, maghapon. paghiwakay. Kunta man imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginhilot na la kabiluan, sakit san akon dughan. Panurot san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagpasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapataguan, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdum- And may humahabol, Rio Gadi, saying hello. Hi! Hain daw la ini Rio yana. Thank you for joining. Hello. Nasiring hiya, ha? So, hi ha imo dida. Sige, patapos na kita hiton aton naman program. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanik sa duyan. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joey Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Laloso Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada pa kita 6 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Brigada Eskwela 2026 han DepEd Eastern Samar Division opisyal nga nag-kick off ha bungto han Taft. DOLE TUPAD beneficiaries nakig-usa ha pag-andam han mga eskwelahan. So, opisyal na nga nag-kick off an Schools Division of Eastern Samar hadton tinuig nga Brigada Eskwela dida ha Taft National High School yana nga adlaw. Aton nasabi nga aktibidad amo in ginpangunahan ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacete upod adton iba pa nga opisyal han division. Gintambungan adton nasabi nga kick-off ceremony hadton mga public school district supervisors, mga school head tikang ha 27 nga distrito hiton probinsya, mga tinaglawas tikang ha iba-iba nga national government agency, mga kag-anak ngan sugad man mga benepisyaryo hadton TUPAD program han DOLE. Kada tuig an Brigada Eskwela amo in nagpapakita hin bayanihan o pagkaurusay hiton bug-os nga komunidad para hadton kaupayan ngan kalidad hadton edukasyon han mga estudyante. Panguna hini nga ungara amo in mahamis, magintuhay ngan maayad adton mga pasilidad han mga eskwelahan agod masiguro nga andam, talwas sa peligro ngan kombinyente adton palibot para han tiarabot nga pag-abri han klase dida hiton Lunes nga adlaw. Samtang dako liwat adton nagin papel hadton mga benepisyaryo hadton Tulong Pangkabuhayan sa Ating Disadvantaged o Displaced Workers kon TUPAD nga programa hiton gobyerno. Hira amo in ginapatrabaho para bumulig nga maglimpyo, mag-ayad hiton mga eskwelahan. Ngan ha Taft National High School may-ada 73 nga benepisyaryo nga matrabaho sakop hin 10 ka adlaw. Ini nga pitad amo in nagtutuyo nga masiguro nga magigin malinis talaga adton dagko nga mga eskwelahan antes adton pormal nga pagbalik hadton mga estudyante ha klase. Ha nasabi naman nga aktibidad kanina, nagpaabot hadton iya pagpasalamat hi Mrs. Lisa Simbilla, usa nga TUPAD beneficiary, ngadto naman kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., tungod han oportunidad nga magkamay-ada hin trabaho, bisan kon 10 la ka adlaw, ngan ini naman nga klase hiton trabaho, in natatagan liwat hiya hin tsansa nga kumita para han iya pamilya. Samtang ha lain naman nga balita, wanted nga tawo nga naatubang hin tulo ka ihap hin panlugos, naaresto han kapulisan ha bungto han San Policarpo. Ha butnga hadton ginpakusog nga kampanya kontra hadton mga wanted nga tawo, malangpuson nga naaresto han San Policarpo Municipal Police Station in usa nga lalaki nga naatubang hin tulo ka ihap hin krimen nga paglugos. Ini in naaresto ha Barangay Bahay, San Policarpo, Eastern Samar, kakulop nga adlaw, Martes, June 2. An nasabi nga operasyon in ginpangunahan ni Police Captain Beverly Ann Barredo, Acting Chief of Police han San Policarpo MPS, kaupod an Intelligence Unit han Eastern Samar Police, 801st Maneuver Company han Regional Mobile Force Battalion, ngan sugad man an Criminal Investigation and Detection Group han Eastern Samar Provincial Field Office. An suspitsado nga gindakop amo in ginkilala la ha alias nga D, 46 anyos, usa nga parag-uma ngan residente han nasabi nga bungto. Naaresto hi D pinaagi hin gahom hin warrant of arrest para hin tulo ka ihap hin kaso nga paglugos kon rape, ngan waray iginrerekomendar nga piyansa para hadton iya temporaryo nga kagawasan. An nasabi nga akusado amo in ginpahibaro hadton rason han pag-aresto ha iya, sugad man adton iya mga katungod ha ilarom hiton Miranda rights. Igin-esplikar ini ha iya ha pinulongan nga iya nasasabtan. Ini nga malangpuson nga operasyon in kabahin hadton mas ginpabaskog nga kampanya hadton Eastern Samar Police kontra hadton mga nagtitinago hiton balaod, subay hadton ira estratehiya nga kontra krimen nga kaugop kon kriminalidad, atuhan ngan utdon, gobyerno ugopan para han kamurayawan ngan kauswagan. Ini in naghihingita nga madakop adton mga wanted nga mga tawo agod masiguro iton kamurayawan ha mga komunidad. Kasumpay hini, gindayaw ni Captain Barredo adton operating teams tungod hadton epektibo ngan malangpuson nga operasyon. An nasabi nga akusado in gindara ha San Policarpo MPS para hin pagdokumento ngan iprepresentar ha korte nga nagpagawas san warrant of arrest. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dito kaya. Kaya parang okay yung hangin, lamig, Grace. Grabe. Ay, aircon ba ako? Ay, Nay! Bakit ang taas ng kuryente natin? Nagsasalita pala 'tong ref natin. FYI lang ha, kapag paulit-ulit mo akong binubuksan at hindi dini-defrost ang freezer, mas mataas ang konsumo mo sa kuryente. Kaya next